Hindi ko kasi alam sasabihin ko. Happy birthday! Happy birthday yun. Sige, sige. Kuya, pakain ka. Busy kami. Den. Birthday. Den. Hello! Neto. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday ulit! Limong gano'n. Sana matagal kayo ni Arvin. Ar. Happy birthday! Happy birthday. Happy birthday! Okay. Happy birthday! Happy birthday! Hindi ako naglag ng serious. Uy! Di ba hindi ka mawala? Hindi sakto. Ilag ka na. Happy birthday! Sobrang delay. Uy, batiin mo naman. Pero mga di mo po sa'yo. Sige kita! Mahirap lang yan! Happy birthday! Happy birthday! Okay. Hello! Happy birthday! Hello! Naiya ako! Naiya ako, di na tayo friends. Wag! Wag ako! Arvin! Wag! Sabi na lang! Ayaw na! Happy birthday! Happy! Ayaw, nahiya ako! Nahiya ako! Uy, hindi ko na mahanap. Uy, Arvin! Tara! Uy, ito wala namang message for happy birthday. Happy Halloween. Happy birthday! Happy birthday ba? Happy birthday. Merry Christmas, sabihin mo. Ang dami mong panglaseng happy. Uy, ano? Happy. Birthday! Happy birthday! Walang matinong message, Mamiram yan. Kasi hindi pa naman kasi kami close. Na-nature ka, gano'n happy. Ala, di ko nakita!